Shalom, horas marihita saluhutna. Di hamuah kadamang dohok dainang manang di dia pihamu maringanan tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahi pason dohot pangaramution ni Tuhata Yesus Kristus. Adorak sota para di hata ni Tuhata jumulu mahita martangyang. Asini rohama di hamu dohok dame siad debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabi jamita di pertangiangata na laus trupuk epistel di minggu patuluhon dong Trinitatis ima di tanggal 16 Juni 2024. Hata ni Tuhata na tersurat di buku Pesalmen bidusia 22 ayat sada rodi ayat 4. Sonoma di dok hata ni Tuhata. Ede di hari Sabat. Nadinggan situtudo na mamuji Jehovah dohot mangedehon guarmu ali nasutibul mamaritahon asini roham manugut nai dohot hasit tongami borngin nai mardongan uning-uningan sisa 10 tali dohot sisa 12 tali dohot hasapi ima hatani Tuhata. Nadinggan situtudo na mamuji Jehovah dohot mangedehon guarmu ale nasutibul. Molo di hata Indonesia di dok songonon adalah baik untuk menyanyikan syukur kepada Tuhan. Dang di dok adalah mudah. Manang adalah gampang untuk menyanyikan syukur kepada Tuhan. Dang di dok namura situtudo na mamuji Jehovah. Tetapi adalah baik nadinggan situtudo na mamuji Jehovah dohot mangedehon guarni Jehovah. Ido didok. Dihamuak kadongan saha porseaon songon nataboto yang baik itu tidak selalu mudah. Dan yang mudah atau yang gampang itu tidak selalu baik. Dagapang do margabus alai dang denggani kan. Da gampang do mudah do rupani makatidakon hata na sututu marhata manggang gampang doi alai dang denggani gampang do pabiar-biar hodak danak asaulo mangan hola tadok ditaku polisi mamitor mangan doi. Awas kau nanti ditangkap polisi. Mau kupanggil polisi holan ninau maknai itor dijak-jab dan akidu hirupani alani biarna. Alai dang dinggani tu perkembangan doho tu pertumbuhan nidak dan akimuse. Ayo olo duga besok sosok na sangat menakutkan polision di ibana muse. Jadi holat dibereng polisi mamitor mabir ibana rupane. Holat dibereng do pesongoni jadi sosok polisi ini ibana sosok na sangat menakutkan. Ima jorupani contoh na paling sederhana, gampang do, alai tidak selalu baik. Jala gudang do rupani di pernguluh tosongoni. Dungi songo dia mamuse nadinggan situ do nian, alai dang murah manang dang gampang. Dia ma contohna. Olahraga misalna. Denggan do kan olahraga? Denggan. Gampang atau susah? Gampang-gampang susah do kan? Macai na denggan do olahraga. Alai gudang do nabakol rohana olahraga. Susah olahraga. Denggan alai dang murah. Pengen dunia nibana na yang kurus jala langsing. Alai soina mamalas na olahraga. Jadi ala malas olahraga gabi dituruti ibana ma aka iklan na adong nuaing na madok bisa kurus dan langsing yang penting tidak makan ini dan itu. Sehingga diet matong ibana demi kelangsingan nakiningani. Molo dibereng si panganon bahwa tijur na inama dibodu ti sokoni. Ima jorupani contohna. Sangat baik untuk olahraga tetapi tidak mudah. Apalagi mamolonunga di dok rutin manang kontinu.
Ay sipata naulo do olahraga sehali dungi soma muse 2 minggu Yesus sebulan gabe palaku-laku mangam matto ay habis olahraga mamitor memesan bubur ayam nama muse bukannya jadi kurus malah menambah mok-mok do ima jorupanya kamang do hotamu ina baikkah bersyukur sangat baik. Bahkan hatan itu hatai madok mengucap syukurlah dalam segala hal. Sebab itulah yang dikehendaki Allah di dalam Kristus Yesus bagi kamu. Madok mauliate mahamusiala saluhutna. Ai ido dipangido debatasya kamu marhite-hite Kristus Yesus. Bodo nota jaha di Sada Tesalonika 5 ayat 10 alwi. Nang penading kado na madok mauliate manang na bersyukuron alay jojo do hita lupa madok mauliate manang bersyukur aga huro hamaul na madok mauliate bahkan mungkin hata na umura dohonon ima mauliate idote mauliate hamoli madokoni alay nak pesogoni jojo do lupa madohi jojo do hita lupa madohi jojo do dakta doki sipata ikon na say dijujui asa didok songoda denaki dung dijalo hepek sian opung nai dungiro maumak na madok bilang apa sama opung danin na do apalagi ma mulol atar belga na dilehon ni opung nai mamitor hatop do dijujui omak na madok mauliate alay molo me do di do omak nai ma unak pola bapa so malan non mamitor nin do rupani taringok na majui jadi olo do hita songod danaki dengkad do bersyukur madok mauliate sangat baik alay unang lupa hita jojo do hita gabe lupa disi. Tengok do nahya di pamalum Yesus 10 halak na huliton penyakit kusta alay dung malum na 10 dahola sahalak do na romulak madok mauliate tu Yesus. Dunginin na Yesus mamadok na toropi da 10 na sida naung gabeyas di dia do na siya nari. Danga dong jupak kape naolo mulak pasangapod debata dukon ni halak dagangonina. Jadi sian na 10 halak dagang halak Samaria ido na mulak madok mauliate itu Tuhani. Boydo itajahan no di Lukas 10 pitu ayat 10 sada sahatu ayat 10 sia. Masada bukti betapa yang baik itu tidak selalu mudah dan gampang. Murado madok mauliate. Mauliate kamu ragir do madok alai jujur do hita rupani lupa madohi baik untuk bersyukur baik untuk mengucapkan terima kasih tetapi tidak selalu mudah karena kita sering lupa hamudongan saha porsiaon hobar tusiman waing nataida di bagasa turpukon didok nadingkan situ tudo na mamuji Jahuba dohot mangedehon guarni nasuti buli mamaritahon asini rohana dohot hasitongan na borngin nai nang petaboto nadingkan do mamuji Jahuba alay jojo do hita lupa disi Yesui jojo do ngapala rikoti tahilala idu asa di bahet tema ni perikopo di Bibel tai taparroha ho Bibel tai rupani muse macetakas do didok disi temana di perikopi panunggulion memuji debata lapatan na ikon nasai disunggul-sungguli nama hita memuji debata ikon nasai di paingo-tingok do hita memuji debata anggosoi olo laus lupa jalamolo nga didok lupa ahabi do hono nate laus lupa puang ninna rupani. Taboto do nadingkad do na mamuji debata. Alay nak pesogoni dang ulaw na muray, dang ulaw na gampangi. Bigiw do say songon na mura.
Idaw do say songon na mura. Alayang go di praktek na tung masay moldo. Iman waing na sinunggulan na marhite turpuk tawang. Hamua kadongan macay gudang do alasat ta mamuji dohot mangedehon guar ni debata. Macay gudang do alasat ta mamaritahon asini roha dohot hasitongan ni debata. Boy doi alanya kapasu-pasu ni Tuhani naung tajalo. Alani padongan yon na dihita mamulus ragam ni hamolo di nguluon. Alani pangaramot yon na dihita dohot aka na asing dope. Maragamate. Jala macay gudang alasata mamuji dohot mangedehon guarni debatate. Alay na pasti sada alasan ni parpesal menon mamuji debata ima alanunga di palas debata rohana. Dibuat dia bersuka cita. Tumakas di dok rupani dung turpuk tai manang di ayat 5. Ay nunga di palas horo haku ale jahuba marhiti-hiti aka pabahenammu marulupulup dua umida aka jadi-jadian ni tangamu. Sebab telah kau buat aku bersuka cita ya Tuhan dengan pekerjaanmu. Ima di dok. Jala omma na mangocar rohana mamuji debata dohot mangedehon guarni na tumipuli. Hamo kadongan macay gudang sarana manang alat nabuy tapake laho mamuji Tuhani. Songon nanidok na dibagas sa trupukon ima marhite uning-uningan sisa 10 tali dohot sisa 12 tali dohot hasapi. Ra olo do gudang siak kita na somanada uning-uningan sisa 10 tali doho sisa 12 tali onate. Molodak salah harpa dora nanidok na disi. Ala memang ala musik na mungkin jarang taide doi rupani. Anggona akrab dihita ima si 2 tali do ima hasapi. Ia soi si onom tali manang gitar rupani. Ia soi si 4 tali ima ukulele manang nasomal tado keroncong. Odo anggo natatada. Alay manang nadia pei sarana dui nabui tapake lahu mamuji debata. Gudang do piaka sarana na asing nabui pakyota mamuji debata. Adong dui marhite paredeon dohot aka na asingi. Atong say mamuji-muji mahita di Tuhani alanya kapabahenan na dinguluta marsada-sada. Amin martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na hubiki hami. Say lopokom mahitu bagasan rohanami. Asa diperbuiho katami perbuih na dinggan perbuih na tonggi. Marhite Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.